The Lord be with you. and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. When the Pharisees with some scribes had come from Jerusalem gathered around Jesus, they observed that some of his disciples ate their meals with unclean, that is, unwashed hands. So for the Pharisees, and in fact all Jews, do not eat without carefully washing their hands, keeping the tradition of the elders. And on coming from the marketplace, they do not eat without purifying themselves. And there are many other things that they have traditionally observed: the purification of cups and jugs and kettles and beds. So the Pharisees and the scribes questioned Jesus, "Why do your disciples not follow the tradition of the elders, but instead eat a meal with unclean hands?" And Jesus responded, "Well did Isaiah prophesy about you hypocrites, as it is written, 'This people honors me with their lips, but their hearts are far from me. In vain do they worship me, teaching as doctrines human precepts. You disregard God's commandment, but cling to human tradition.'" He went on to say, "How well you have set aside the commandment of God in order to uphold your tradition. For Moses said, 'Honor your father and your mother, and whoever curses father and mother shall die.' Yet you say, 'If someone says to father or mother, any support you might have had from me is korban,' meaning dedicated to God, you allow him to do nothing more for his father or mother. You nullify the word of God in favor of your tradition, and that you have handed on, and you do many such things." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. We continue to meditate on the iniquity of sin, and as a reminder, we know that we need to be in the state of grace always and avoid to keep ourselves in the state of sin. Sin is, in its essence, is turning away from God and turning toward creatures. Idolatry, in a sense. It's not placing God in his proper position. So that's the essence of sin, worshiping creature rather than the Creator. And with this kind of attitude, all the manifestations of sin, all the evil phases of sin are brought about. Pride, because self is important rather than God. Avarice, because material things are important rather than God. Lust, because pleasure is important rather than God. So it's turning away from God and turning towards creature. And then it's manifested sin in our actions, in our thoughts, in our attitude. And when it becomes a repeated action, it becomes a vice. That's why all vices are sin. Could be venial sin or mortal sin, but vices are sins that had been embedded in our heart. It becomes our second nature. And when we say second nature, it's easy for us. It's very easy to commit sin because it's your second nature. That's why we need to check ourselves every day by examination of our conscience. And if need be, we go to confession. And if confession is not available, because priests are not available, then you confess directly to God with the intention that as soon as possible you go to confession, sacramental confession.
but you do not allow sin to linger, to stay long in your soul. Sometimes, no need of confession, just penance, fasting, and abstinence. Or sometimes, almsgiving. Almsgiving, being generous to other people. So, sin can be forgiven, and its penalty can be satisfied in 3 ways: prayer, fasting, and almsgiving. But if it's mortal sin, for Catholics, we go to confession and receive the absolution. So that's it. So that's the sin and its iniquity. And therefore, we need to know how sin operates, how sin functions, how sin is developed in our soul, in our conscience. As we said, sin is the power of Satan over us, power of Satan in us. Hindi siya kasulod sa aton heart because we have been baptized. Pero kung pasudlon mo siya, kay tagaan niya ka tentasyon, hindi iya ka mapilit. Pero kung tagaan niya ka tentasyon, kag i-deceive ya ikaw. Temptation is deception. Abi mo, food gali poison, kay tigin coat siya sa sugar coated, nami siya. Tidakpon mo pasudlon mo sa imo heart. Kag kun may power na si Satan in the form of sin, first temptation, then sin na, may control na siya sa imo. Pero kung wala mo ginapasulod ng sin, careful ka nga may opening, may crack. Wala ka sang consent. Ina-close mo ang door, ga-avoid ka. Kilala mo siya. Kapangaman ka. Kita mo siya, balaan mo. Kita niyong virus subong, di natin balaan, perde kita. Pero kung balaan ta, kung anong kung ano, sinong gina-atake ya, kung ano ang iya nga, paano siya magdamo. Balaan mo kung ano ang makapatay sa iya. 50% daog ka na. Pero kung hindi mo makilala ang imo kaaway, perde ka gid. That's why ang panulay hindi gusto nga makilala tang sala. Hindi siya gusto nga makilala naton siya. Hindi siya gusto nga may ma-remind sa inyo parte sa iya. Hindi siya gusto nga may church, kaya ang church nag-remind pati sa sala o sa panulay. Hindi siya gusto. Hindi siya gusto mabalaan kung anong iya plano, kung ano ang iya ginahimo sa tao. Pero kinahanglan kilalahon naton siya, kagin pakilala man ni Kristo siya, kung paano siya, ara sa Bible, kung ano siya gapanghikot. Tigin din naton siya makilala as person, kaya created siya before we existed. Pero makilala naton siya paagi sa action. You know the tree by its fruits. So ginpakilala siya sa aton ni Jesus. In fact, naghambal siya, pray that you will be delivered from the evil one. Ginpakilala siya ni Jesus sa aton, pakita siya paagi sa imong exorcism. Ginhambal ni Jesus nga ang iya power sa aton sin. That's why ginhatag sa ato ng forgiveness of sins para wala power si Satan. Pero kung hindi makilala sang tao, hindi kabalo ang tao mag-respond. Kung may balatian ka, kaya hindi mapaktan sang doktor kung anong balatian mo, paano yung mabulong? That's why kinahanglan antes magdapat sang bulong, balaan mo anay kung anong balatian.
That's why hindi sufficient. Ga-pray ka, tapos di mo kilala, imo kontra. Perdihon ka gid. Kilalahon naton siya sa iya mga steps kung paano kita tentaron. Kamangin aware kita. Kara na sa katekism. Kagaya mga steps mapakita sa development of sin. May ara development of grace, kilala naton Holy Spirit, kung paano siya nag-grow sa aton, nag-increase ang life of the Spirit in us. So nag-grow siya sa works of charity. Nag-grow ang Holy Spirit sa aton sa Word of God. Nag-grow ang Holy Spirit sa aton sa sacraments, sa aton mga devotions. Nag-grow siya. Paano mag-grow ang sin? Tikilalahon ta kung paano mag-grow. A house does not fall all at once. Meaning to say, ang action sang panulay commonly hindi gulpi, kundi amat-amat. Amo na yung mag-ubrang panulay, amat-amaton niya ka. A house does not fall all at once. At first, a few drops of rain that are scarcely noticed soak the walls. Kisami daw, tulo. Dugay dunot na nada. Ito sa likod gani may na daw, bakbak ng ang dra sa likod. Sa confessionaryo da, duguba na da. Matamat, anay, sang una. Pag-abot ko, wala na treat dayon. Ot na da. Matamat ni makita mo. Panulay daw anay. Sabi mo nami ka lang muna, sudlon niya imo bata. Imo bana o ikaw mismo. I-weekend niya ka mo. Weekend niya ang pari para maguba ang parokya. Tapos ay pangamuyuan ninyo inyo pari. Hindi lang na-request, order na command na ihalin kay Christ. Pray for your priests. Hindi lang na we ask you to pray, no? Hindi lang na exhortation. Necessity na. Kaya kung hindi nyo pag-i-pray aton mga leaders, sila gina-atake. Kung natakihon ng ulo, siyempre apektado ang lawas. Sakit bala ulo mo, mayo kung makaubra ka mayo. Pero ikaw nga Katoliko, hindi ka identified sa ulo, ikaw pag-chismis sa imo leader, nagubaan mo pa, sudlon ka na sang panulay. Ginasulod na nga daan siya sang panulay, tapos dugangan mo pa. Ano na lang to? Tapos reklamo dahil nga mo ni. Di kulang man pangamuyo nyo. Of course, kada pari mga muyo ina ya. Pero namin ko, kung di ka mga muyo, may opening. Ikaw ang opening. Sabi mo siya, ikaw ang opening. Munsang imo nga chismis. Pari man, opening man eh. Chismis man siya. Tanan eh. Pero amo nang pag-operate ang sin, subtle. Primero, amo lang ni. A house does not fall all at once. At first, a few drops of rain soaked into the walls, soften the mortar, and loosen the stones. Presently, the whole building collapses. The devil sets to work in a similar way to destroy the soul. We learn from Eve's example how sin begins. So wala siya bukas ang door dayon, crack agyan niya.
Sunggod ka sa pari, hindi ka magsimba, tapos ka gid. Nagsunggod ka lang sa pari, baylo mo gid kaluwasan mo. Pari gin sunggudan mo, dalaon mo imo kalag. Hindi kayo mo magsimba, hindi ka mo mga lawat, pari lang sunggudan mo. Ginbaylo mo ang kabuhi nga wala katapusan sa sunggod mo. Di ko di crack na. Di maglain buot nyo ha. Dugin akiganda ka mo. Ginadrama ko lang na. Kung drama, matulog si Dalia. Matulog si Dalia. Na-drama ko na. Gina-emphasize ko lang. Pero actually, kina-address ko na sa tanan. Kag sa akon man. Nambal ko lang nga daw you na. Pero actually, ako man na. Hindi ko na mahambal kung wala na nag-agi sa akon mind o kung sa akon experience. So, andam sa crack. Andam kita sa crack. Gamay pa lang, tabunan na. Gamay nga mga damage, tabuni. May balatian ka sa skin, gamay lang, bulngada yun. Dugay-dugay, puno niya na lawas mo sang kunanuda. Kaya pabayaan mo. Di kun sa lawas, ginaamutan na, sa kalag, gaamo man na. Una ko hindi ko maubos ini, pero matamaton talang. Una nga ginobra sang sin arises generally in the following manner. Number 1, kanami ni kay Spirago, may step 1 siya. Paano ang kita? First of all, an evil thought comes into the mind, which in itself is not sinful. This is what we call temptation. So ang temptation, thoughts, memories. Ang temptation pwede sagwa nga wala sa imong mind. So gintentar ka. Ang temptation ara na trigger lang siya kay ara na sa imo experience mo. So may stimuli sagwa. Amo man lang ng stimuli, hindi mo gani direkta ng stimuli, pero kung mag-experience ka, nagbalik tong imo experience. Na ang pregnant ang imo memory. Muna siya, That's why kung ang ginbutang mo sa mind sang bata, binastos, gamay nga trigger, gabastos. Kung butang mo sa mind sang bata, tinlo, hindi dali-dali. That's why nag-struggle subong sa mga muna nga mga sa areas. May mga memories kay tigin butangan nila basura. Garbage in, garbage out. Bisan tigulang na sila, bisan 72 years old, di mo na makakas. Father, paano kung di ko matintar man? Budlayan ka na. Kaya nga, gin-feed mo siya for many years. Kung memories mo, arada. That's why kita mo ni, hindi man nagani, lain ng sulod sa ulo mo, kita mo to. Kundi lang makita mo na, kundi inda. Of course, extreme example na. Pero di na naghalalin. Hindi man to gani, example ko lang, hindi man to gani direct tagid nga tentasyon. Ng malang to, simbol. Simbol nga sa simbara sa iban, simbol malang to kag words. Hindi man to, tisay mo na trigger ka. Kaya ara na mo. Kag hindi lang nasa binastos, sa anger man, nga ang iban matrigger sa amonihaw. Ito ka may experience mo. Nga iban, hambalon mo lang ang iya nga beauty, okay lang. Pero ang iban, ikayan mong iya kuko, grabe pangakig mo. O mga rose. May trigger mo. Of course, makabulig na ang psychological processes. Kabulig man ng prayers and self-knowledge, self-examination. So, of course, mga extreme na example ko ha. It would be applicable sa imo, hindi man applicable sa imo kay healthy kay mo ya, na overcome mo ya mo.
May amo ka man sina, pero na process mo, na prayan mo, na overcome mo. Pero of course, extreme ang may mga disorder, may mga perversion na extreme na. First of all, evil thoughts comes into our mind, which is itself not sinful. So kung may power na si Satan sa imo, gamay lang nga trigger sa gwa, dakop mo dayon. Pero kung wala siya power sa imo, kinag-avoid ka, damo pa mga trigger siya kag matentarya ka. Of course, tanan kita may tentasyon, depende sa triggers mo. Depende sa imo trauma, depende sa imo experience, depende sa upbringing, depende sa imo experience. Within the heart, there are two masters, hambalyag diri, whose characters are diametrically opposed. May nag-aaway sa aton heart. May duha ka masters. What one praises, the other blames. So, ang isa ka master da sila, ay himuan na. Pero isa ka master naman, di sala na. Isa ka master, opposite naman. Maayo ginihimuon. Sino yung isa ka master? Huwag ka da makuha. Sila nag-aaway sa imo mind. So, what one praises, the other blames. Kagining mga masters, ginatawag ini concupiscence and conscience. Na ang concupiscence amo ng bad master. Ang conscience amo na ang good master. That's why ginatawag naton conscience is the voice of God. Follow your conscience. Na kaya ang conscience iya by nature is good. Pero kung ma-deceive ang conscience mo, na dira kaya, why ka discern mo, examination of conscience mo, wala ginhanas na. One of these is concupiscence, the other is conscience. Hence, when an evil thought comes into the mind, nag-struggle ning duha, immediately arises, struggle immediately arises. Conscience warns and holds us back. Concupiscence incites and urges us to evil. So, gaaway. Kung use ka sa concupiscence, hindi mo mabatian mo conscience na anesthetize, na deaden, nagmanhid. Manhid ang konsyensya. Ginmanhid sang advertisement, ginmanhid sang environment, ginmanhid ni papa, mama, ginmanhid sang friends. Wala sang nag-remind, wala examination of conscience, wala agakadto sa parokya, sa recollection, retreat, manhid siya, manhid. Na deaden, ma-eclipse of conscience, natabunan iya konsyensya. Wala yagin practice, wala yagin develop. Ang gin-develop ya, bad masters. Dapro sang ido, itom kag puti. Ang gina-feed ya, itom. Sige pakaon niya to, hala. Tapos ang puti ya, pagutuman niya. O karon nag-upas, nag-away. Siyempre, perdi puti, kay wala siya sa pagkaon mo. Wala mo siya gin-feed. Prayer, fasting, abstinence, wala mo siya gin-feed. So pag-away na sa imong mind, perdi gin siya. Kaya ang gina-feed mo ya permi, bad dog. Ang concupiscence. That's why amo na sa environment, concupiscence. Advertisement, concupiscence. Ti amo na, ginaawayan na sang concupiscence ng conscience aton mga bata, inyong mga apo. Ikaw, dira gaaway na. Tanan na. Sa opisina, sa kusina, si Dada gaaway na da. Si Emmy, si Agnes, si Ma'am, sa akon gaaway na, sa obispo gaaway na dara. Gaaway na da sila. Sa Pilipinas gaaway. Sa presidente gaaway na da ang conscience, concupiscence. Sa congressman, sa mayor, sa teacher, sa lawyer, kaitik. Tanan. Nahimo kita nga war zone. Tagbong sa aton konsensya ang away nila. Didto tanin na sila sa langit.
Tuna ka mo away. Pero tingin tagbong sang Dios diri. Diri sila gaaway. We can no more prevent bad thoughts from coming into the mind that an island in mid-ocean can prevent the waves from dashing in the shores. But as the island resists the force of the breakers, so we can withstand the assaults of temptation. We must instantly turn our thoughts elsewhere by means of prayer or the remembrance of the death of our Lord Jesus Christ. Amo gali ini, kung igmo lang, di mo dagon ka sang concupiscence. Pero kung ma-remember mong love of God, prayer, love ni Jesus. Do pareho ba lang estudyante. Tapos padalaan sang allowance kag inugbayad sa eskwelahan. O dito si mamaya dito sa abroad. Wala yang dumdum to kung anong kabudlay. O kundi pagusto siya, himo siya, inaano yang kwarta. Pero kung madumduman mo tong pag-antos ni mama mo sa abroad, gamiton ko na eksaktong kwarta. Hindi niya kwarta nga hapos. Mama to yaga pangabudlay. Kundi sakto mo, amo niyo. That's why binyo story lang na sang Lent, story sang no. Ga-trigger na sang love. Siyang tao nga wala sang story sang Diyos, love story sang Diyos, hindi niya mabalaan, hindi ka resist temptation. Pero mga santos nga, very clear ang story sang Diyos, love of God, passion ni Christ, gabulong sa ila, hindi ko ni pagimuon. Kanami sining katekism, clear ba na siya mag-present. So, hindi lang prayer, kundi remembrance. O tanawab lang misa, kada adlaw ginapa-remember. We remember you. We remember how you loved us to your death. And still we celebrate for you are with us here. And we believe that we will see you when you come in your glory, Lord. We remember, we celebrate, we believe. We remember the past. We hope for the future. Amo nang makapadaog sa imo. Will you remember the works of your parents? And you remember your success in the future. Hindi ka na magtuon maayo. Nasa mga estudyante nga hindi ka dumdum sa kabudlay ni mama, papa, pigaw na magtuon. Wala bili sa ila na. Spoiled. Worse, ingrato. What is of the greatest importance is to turn one's thoughts at once sa love of God. A fire just lighted is easily extinguished. A disease may be arrested in its first stage. Slay your enemy while he is young and feeble. Stifle evil thoughts at their birth. Banish them the moment they present themselves. So that's the first step. Wala pa siya kasulod, ginatentar ka pa lang. So kung wala mo ma-strengthen imo bata, kag wala ka ma-strengthen, pagtentar yaw, kadali di, welcome. Wala na iya sang second thoughts. Wala na iya, hala, base ano ni. Wala na. Ang conscience ga warning, no, baida. Kay second nature na niya. Ara siya sa state of sin. Pinabayaan niya. Waya siya nag-struggle. So tomorrow, second step sang sin, paiway kita sa sala, kagang sala, aghalin sa gwa, pero kung weak ka sa sulod, tag-unya ka. Pero ang sala halin sa gwa, strong ka sa sulod, di siya kadaog sa imo. Kay madaog ang conscience over concupiscence. Amen. God our Father, as your Christian family prepares for the coming Lent, strengthen us with our meditation on the passion of Christ.
so that we will be able to overcome our sins and to resist temptation through Christ our Lord. Amen.